Призывал людей, э, чтобы все выходили на эти обыски, всегда призывал, чтобы все выходили на эти суды, всегда, чтобы все поддерживали друг друга. Он считал, что вот, вот в этом наше единство, и вот в этом мы должны ну, как бы показать себя, что мы едины. Всегда говорил, что вот э, если мы будем держаться как кулак, мы будем едины, и нам так будет легче. Sağlıq vaziyetini tedqiq etmege ve Quran-ı Kerimni bermege red eteler. Advokat Emil Kurbedinov SİZOda bulunğan siyasiy mabüs Enver Seytosmanovnıñ vaziyetini añlattı. Onı işğalciler bu sene onuncı mayıs künü Aqyar rayonındaki köyde yaqaladı. Onı Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninden qabaatladılar. Advokatnıñ bildirgenine köre, siyasiy mabüske ale daa resmiy qabaatlav bile berilmedi. Во следственном изоляторе у него, конечно, ухудшилось здоровье, как и у многих. Он э, писал несколько заявлений э, в администрацию следственного изолятора, однако до настоящего момента э, обследование не прошел. На протяжении вот уже э, дол долгого времени он не может добиться, чтобы ему передали Коран. Э, это практически невозможно сделать, но я думаю, мы э, постараемся помочь в этом. Gül çemberler ve.